Si tiempo bakasyon, pirmi kita tapen sa mga lugar si onde bueno para bisita. Como na ciudad de Zamboanga, pirmi kita tapen sa mga tourist spot como el las Islas de Santa Cruz. Si hindi el Merlocket Falls o el Pasunangka Boy Scout Camp. El otro si Chenepasen, taanda bisita na otro mga probinsya y cercano ciudad para el bakasyon. El gobyerno lokal ta encabeza el alcalde Ben Climaco junto sa mga opisyales y konsehales. Ya disidi para pone atensyon con el bien silencio konsiderao preserbao paraíso del Zamboanga Peninsula y es el 11 islas, lokaw na punta del barrio del Panubigan. Desde Pantalan del Sangali, sila munta el barco del Coast Guard para pasya na mga bien bonito islas. Nakikita aura na Solomon Island, one of the best island na 11 islands no kay Chennai Ciudad de Zamboanga. Another tourist spot. White sand, clear water, bien bonito gayod no. Together with the city government of Zamboanga, aton mayor nakikita aura para mira no, i-evalua kung ba bonito as in the future no, kay as ta prepara kita el tourism program de la ciudad. Bien bonito gayod and este isla, bien claro si pwede man develop con este, bien claro that it could be a world class resort. Tiene kita na future kinakato na ciudad de Zamboanga. Talya también el concejal Jihan Eding, que bien alegre na cosa tiene bonito recursos naturales na isla. Aquí claro-claro gariot el hidden beauty, el treasure de Zamboanga que debe kita protege y man develop for tourism, for other economic enterprises or cosa puede bien bonito kat el potential. So rest assured que debe kita na city government, eh, todo mga vivientes de Zamboanga debe kita trabaja más para de bien de atong ciudad y este una manera para puede kita man boost el economía del Zamboanga. Como firme concierne del vivientes a la seguridad, personalmente también presente el oficial encargado del mando policía local, Police Senior Superintendent Luisito Magnaye, donde sila asegun al principio ya estudia el punida de seguridad ng mga islas. At dito sa mga lugar na kagaya ng mga pinupuntahan natin doon sa Eleven Island, meron na tayong piniprepare na security para dito ang both yung ating Task Force Zamboanga and Zamboanga City Police Office to promote yung ating tourism dito. And aside from Santa Cruz Island, eh, magandang pasyalan din itong lugar na ito. At isang magandang bagay na magawa rito ay yung island hopping, na kagaya ng ginagawa natin ngayon. El 11 islas se chequea con el Google Map, ta composita el Isla de Lamunigan, Isla del Panganakan, Isla de Cabungan, Isla de Baguias, Isla de Lambing, Isla de Salyangan, Isla de Simoadang, Isla de Bobo, Isla de Baong, y el Isla de Bisaya Bisaya, donde visita el mga oficiales. Hindi asegun este el último vez el visita el oficiales del ciudad con este lugar. Del más temprano, ya visita también el concejal Mike Alabar y concejal BG Gengona con el mga islas. Albert Luna, Dateline Zamboanga.